Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp pap abih bang tơ ih sem lăng, mơi pơdah kơ tơlơi grăp hrơi mông đung kơ ană ƀuôn sang tar ƀar anih đa ƀă plơi. Yua anŭn mơi blung hlâo mơi kơčưm kiăng yơh lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah, abih bang bruă. Ră anai ta ƀuh ƀuôn sang ta lŏm ta tơlơi rŭng tăp năng mưč mač hĭ dơ̆ng ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta dŏ anih čư̆ čar Thái Lan. Lŏm ta tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, tơm ƀing djă bruă Yuan, Yuan hơnai lĕ ñu ƀu mưč kơ ta, ƀu thâo ñi kơ ta ôh. Ră anai hiư̆m pă ñu lĕ, mượn gió bẻ măng. Yua hiư̆m pă lĕ mượn gió bẻ măng, ñu mă ană ƀuôn sang ta yơh pơngă kơ dăng ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơ ñu ngă kơ ta pô, hiư̆m pă tơlơi dưi kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu pơmĭn ñu kiăng pơtlưh kơ ta pô. Ñu či ƀai net ñu kiăng pơtlưh kơ ta. Tui ih ƀuh. Snăn či čang drei ƀuh tơlơi anai kơnuk kơna čŏng ñu lĕ či drei ñu pia anŭn. Pô yơh drei, pô chống phá, ƀiădah ñu yơh chống phá drei. Ñu bi klah drei kơ dăng drei. Ñu pia mượn gió bẻ măng anŭn ñu lợi dụng bruă anai mă ƀuôn sang drei ƀu kơdơ̆ng hăng drei mơh. Čang kơ ta lăng kơ dih mâo tơlơi arăng ƀuh hăng kra ñu mơi ƀu ngă ôh. Ƀing ti ñu ngă mơi ƀu ngă ôh. Mơi ti mâo snăn ôh. Ñu sĕ si ñu định kỳ hĕ một thời gian phung anŭn. Lĕ hrơi tơ ñu yua lŏ. Mơdah anŭn ñu anŭn tiêu hĕ, ñu pia anŭn hủy hĕ drei. Mdjiê hĕ drei anŭn mă pơkăn. Hơdră ñu nao anŭn mâo tơlơi jăk ôh, ană arăng lĕ anŭn kơnuk kơna cộng sản, Đảng Cộng sản anŭn mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai mâo 48 thŭn êgao leh. Ƀiădah tơlơi ênoh ñu tŭm anŭn anŭn ƀrư̆ kơtang jai hĭn jai. Sĕ tơlơi kơtang ñu, ñu pia anŭn thu mă lŏn ala mơ̆ng dê, djuh ia drei, anai hĭn ñu sĭ kơ doanh nghiệp pơkăn. Snăn ñu pia anŭn čih čang bruă anŭn ñu pia anŭn lợi dụng ñu đục thả câu ñu pia lợi dụng ñu pia mượn gió bẻ măng. Ñu lợi dụng đục jai, bẻ cỏ ñu yơh, mơ̆ mơ̆n. Ñu jai ñu pia ênuk anai mâo tơlơi truh, ñu tơlơi truh anai ñu pi, ñu pơhlui. Ñu mă ƀuôn sang drei ngă kơ drei. Snăn anai hĭn drei ƀuh anŭn, drei ƀuh sĕ si khối EU anŭn 27 quốc gia anŭn, arăng brei anŭn kơnuk kơna cộng sản mă brei tơlơi blŭ mnia lŏ ôh. Tui yua dah ñu vi phạm tôn giáo và nhân quyền. Ñu čang kĭ anŭn truh kơ ñu pia 2089 thŭn dih. Anŭn kơ ñu kĭ tơlơi anŭn arăng mâo tŭ ư kơ ñu ôh. Anŭn mơi dŏ kơsem lăng mơ̆n anai hĭn sĕ si čih čang bruă drei ƀuh. Ƀrư̆ hrơi ñu pia ƀrư̆ čang mthê jai, ƀrư̆ hrơi mthê jai. Anŭn drei ƀuh. Drei mâo dưi ngă ôh kơ ñu. Ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ngă sat kơ drei, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ngă kơtang. Jih jang bruă anŭn kơnơ̆ng quốc tế ƀiă drei ngă. Drei mjuăt mgô ñu. Anŭn drei ƀuh. Bơni ih lu lĕ, bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang ta ƀuh leh kơ tơlơi anai lĕ. Kơnơ̆ng ñu mdĕč mdar, ñu mplư anŭn ta ră anai ta kơ pô wơ̆t ih pô kơ tĕ mơ̆ ta ră anai ta dŏ lăng kơ ană ƀuôn sang ta. Hiư̆m pă tơlơi ñu pơmĭn. Tơ ñu tŏng ten pơmă hăng phung Yuan rŏh anai lĕ. Ñu ƀu thâo krăn ôh amĭ ama ñu rŏng djai ơi yă ñu rŏng prai mơ̆ng đưm đă rơhlâo dih. Hă anai lĕ tơ hmư̆ gưt kơ Yuan plư leh, ƀơ̆ng anai kơ prăk Yuan hiư̆m pă pơčŭt anai dăng ta ngă kơ pô. Anŭn kơ tơlơi tương lai tơ ñu anai tui ih mĭn lĕ ană čô ñu hiư̆m pă tui hơdră kơ dih ta pap brơi mơ̆. Ană čô ñu pap brơi mơ̆ kơ ñu. Ƀôdah hiư̆m pă hơdră prăk đĭ čar lŏn ta ta. Či ngă pơjing tơ ñu anŭn. Tơlơi anai tui si hơdră tơlơi phiăn. Yuan pia theo luật. Bộ luật ñu soh, kơ luật soh, či hơdră ñu tơlơi ñu soh, tui si ñu mă bruă, arăng mă tui bruă tui si hơdră anŭn mơ̆n. Phŭn tŭ đưm đă ră hlâo arăng pia anŭn kơnuk kơna, ană Đêga drei, mơdah ană Đêga drei anŭn ƀu thâo sang hluh ôh. Wơ̆t anai hĭn si thâo sang hluh yơh. Ñu pia anŭn internet 4.0 arăng mâo leh. TV arăng mơdah leh. Lĕ điện thoại arăng phổ biến lu leh. Tơlơi anŭn ñu sĕ si ñu ƀu ƀuh lui ôh tơlơi kơnuih. Tơlơi pơkơdơ̆ng hăng ană Đêga drei, ñu mă ană Đêga drei, dơ̆ng Đêga drei mơ̆ tơl Đêga drei mâo lŏn čar. Tui si arăng phat kơđi, tui si mơ̆ hơdră, tui si luật mơ̆n anai. Phung ñu pia anŭn, ñu mâo tham gia, ŏng thê mơ̆, tham gia, ñu thê mơ̆, phung ñu chống, ñu thê mơ̆. Phung ñu mâo chống, bình thường, dân thường, ƀing thê mơ̆, arăng theo, arăng bộ luật arăng kra. Ih ƀuh leh, met wa ayŏng ƀuôn sang, tui kơ anai anai ruai, tơlơi kiăng tơlơi phiăn djơ̆ leh, ih lĕ yua dah hơdră anai lĕ kơnơ̆ng ană ƀuôn sang ih kuet anai yơh. Kâo pô lĕ ih pô kăn dih thâo kuet lăm ană ƀuôn sang ih ƀuh prăk kơ ñu ngă. Bruă ƀuôn sang kuet ih ƀu thâo kuet ôh anai, dŏ ƀu čŏng anai ƀuôn sang kuet, dŏ anai ñu pia bộ luật. Bộ luật. Nhà nước ñu pia anŭn sĕ si ñu pia quốc hội ñu sĕ si đưa ra luật. Luật anŭn ñu pia anai, tơlơi phung ƀu kơdơ̆ng anŭn, ñu pia phá hoại chính sách đoàn kết, ană Đêga drei anŭn thê mơ̆. Lĕ phung ƀuôn sang ñu ai mang, ñu ƀu, ñu thê mơ̆ arăng mă. Lĕ ñu mâo tham gia, ñu mâo chống ŏng thê mơ̆. Ñu tui lĕ bộ luật. Kơ djơ̆ tui luật anai či. Djơ̆ tui luật. Ok, yua anŭn ta ƀuh leh, kơ tơlơi anai lĕ hơdră, jing kiaŏ tui kơnuk kơna ƀuôn hơkŭm pô phŭn, mơ̆ng tơña Đêga ta yơh, čih kơ tơlơi kiăng tơlơi luật anai. Luật anai lĕ mơ̆ng pă kơ pia, luật anai lĕ jing mơ̆ng mơnuih pôl djă bruă. Laih dơ̆ng hăng gŏp hăng ană ƀôn sang, lu kwar, lu anih. Yua anŭn anai Yuan ñu ƀuh tơlơi anai, ƀu djơ̆ Yuan ñu ƀu ƀuh ôh. Yuan ñu mă hiư̆m pă tơdah arăng iâu ñu ƀơi tòa án tối cao Liên Hợp Quốc. Iâu tơ ñu ƀôdah tòa án La Hay. Tơña hiư̆m pă kơ pơdjai mơnuih, ñu lĕ mơ̆ hmâo pơdjai anai yơh. Ñu tuh dăng ta pô mơ̆n. Yua anŭn tui kâo tơña ih yua hơget hrơi anai hrơi tơm brơi, tui kơ anih xã Čư̆ Rơkăm, Krông Pa. Ñu tuh ling kơhan ai tăm yơh. Ñu tuh ñu wai tuai lan, ƀôdah hiư̆m pă, tui ih ƀuh yua hơget ñu rŭng ñu tuh ling kơhan lĕ. Mơ̆ng anŭn lĕ ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh. Pơ ñu yua hơget ñu tuh ling kơhan. Ană ƀôn sang tui ih pơmĭn, hơdră kơ ñu. Kơnơ̆ng ƀing đaŏ drơi anai ñu thâo mă ƀiă ƀiă. Kơ yua dah anai ñu mâo dua tlâo vấn đề ñu pia Yuan dah. Ta sa anŭn ñu huĭ arăng trŭn huĭ ƀôn sang drơi anŭn ñu pia anŭn mâo tơlơi rŭng, tơlơi ur, tơlơi triu, hưn dah tơlơi soh ñu. Ñu huĭ sa kơnơ̆ng đôč. Laih ñu trŭn, ñu huĭ hlăm ñu pia anŭn čă arăng trŭn nao čuă ti la vùng Tây Nguyên drơi ñu gang, kăm khă, anŭn lĕ ñu dă kơnuk kơna cộng sản. Ƀôn sang drơi tĭng ƀơm thâo. Wơ̆t kơ phung pia anŭn phung mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn. Ñu djơ̆ anŏ mơ̆n thâo, mơ̆n dah ñu thâo mơ̆n. Ñu ăt tui hlue kơnuk kơna cộng sản mơ̆n, ñu ngă. Tơdah ñu mă bruă čang kơ prăk tui si kơ ƀuh anŭn Yôhan ñu čih kơdrêč 10, êlan 12, 13 anŭn phung kiă mưn. Ƀing kiă mưn đôč jing ñu ƀu thâo kơ anŭn ôh, prăk, yua kơ prăk. Ñu thâo, ñu thâo čih. Thậm chí ñu nao họp ở xã, nao huyện, nao arăng triển khai klă yơh kơ anai. Arăng triển khai klă, mơ̆ arăng triển khai anŭn, ti Mi ti hŏ hiêng am sĕ si pơntô sơrkơk. Mă bruă čang mâo tơlơi yang krŭ lŏn ala drơi. Arăng lĕ klă, kơnuk kơna lĕ klă tăm dah. Anai hĭn sĕ si arăng lĕ, anai hĭn sĕ si mơčăm hĕ, ih duen hĕ mơ̆ dah dŏ tơtar Mi dih. Ñu čang kŏ mjing čang ngă lŏn čar Đêga drơi. Lĕ klă yơh, ñu lĕ kơnuk kơna lĕ klă yơh. Ƀiădah kơnuk kơna lĕ anŭn soh phung čŏng phă. Anŭn lah. Anŭn, yua kơnuk kơna anŭn ñu pơtô snăn mơ̆, Bác Hồ đuaĭ nao ti lăm čar Prăng ñu, ñu Prăng ñu pia anŭn tìm đường cứu nước ñu lĕ anŭn, ngày mùng 5 tháng 6 1951 anŭn. Truh kơ ngày 28 tháng 1 năm 1941. Là 41 anŭn, ñu Việt anŭn, thành lập ñu pia anŭn cộng sản ñu. Snăn mơ̆, drơi anŭn, drơi anai, drơi ñu ƀu djơ̆ drơi nao chống phá ôh, drơi hơduah lĕ lan krŭ. Ñu tui hlue kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ drơi chống phá, ñu yơh chống phá. Drơi tìm đường cứu nước drơi. Anŭn tơlơi anai ta ai ƀuh abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, tui tơlơi čun abih bang tui ayŏng adơi kơmơi kiăng dah brơi kơ ană ƀôn sang. Lu mơnuih ră anai ană ƀôn sang ta anai lĕ lui wai ngă, lui wai pơdah, bruă arăng thâo, bruă arăng ƀuh yơh. Anŭn brơi Mi kra brơi kơ ta, Prăng, pơtlang kơ yua Prăng djă tơlơi hrăm ar ta, tơlơi bản đồ ta, lịch sử thế giới anai lĕ, ñu tơgơ̆n kơ Prăng yơh ñu lĕ. Pơtui ih ƀuh ană ƀôn sang tui hăng ñu lĕ, ta ƀu năm pơdah ôh, năm ngă ôh ñu lĕ. Mi thâo yơh, Prăng ƀuh yơh ñu lĕ, hrăm ar ta Prăng djă lĕ leh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai, ih mơ̆ tui ih tơpul lăng. Tơlơi snei, tơlơi anai kâo ƀuh tui si kâo Yuan pia kết luận, tui si kâo. Čih čang Mi, ñu trên thế giới anai. Ñu thâo čih. Tơlơi truh ti Biển Đông giữa Trung Quốc hăng Việt Nam. Giữa hăng Việt Nam hăng Tây Nguyên ñu ƀuh čih. Ƀiădah ñu lĕ mơnuih trung gian đôč. Tơdah mâo tơlơi hlơr, ñu nao pi giải hòa đôč, ngă kăm khă đôč. Ƀiădah nhúng vào tơlơi anŭn kơbiă mơ̆ng drơi mơ̆n. Kơbiă sĕ si, sĕ si hrơi anai ih ba sa čô mơnuih ti nao ti UNHCR. Kơyuadah ñu hrơi mơ̆ng dih, kơyuadah nao sĕ si, tui si arăng bằng tường trình, nhưng thực tế thì nao hră kiện kơnuk kơna cộng sản Việt Nam vì mâo lu lý do. Lý do tôn giáo, mâo ý nghĩa ôh anai. Lý do ñu pia nhân quyền anai. Lý do ñu pia thành lập hội thánh anai. Lĕ truyền giáo mâo lý do ôh. Laih anŭn ñu pia anŭn quấy rầy, sách nhiễu, theo dõi, laih anŭn quản chế tại địa phương mâo dưi dŏ ôh, čang mă kơ đuaĭ hrơi ƀơi anai. Laih anŭn ta brơi hră kơ arăng thâo ngă kơ bruă. Anŭn yơh. Yua lĕ anŭn, arăng thâo yơh, arăng thâo yơh, yua snăn ôh. Tơlơi ană ƀôn sang. Yuan pia 100 lần nghe không bằng một lần thấy. Anŭn ih ƀuh lĕ ayŏng adơi, abih bang bruă tui kơ anai ruă ruê lĕ anŭn ta ngă kah. Ta thâo lĕ, hăm tui arăng thâo UN Liên Hợp Quốc thâo arăng čăm biêng krư̆ ta. Samơ̆ ta hmâo hră bia anai kơ ih kơ thâo mă bruă anai yơh. Ih ƀuh đah leh kơ tơlơi anai. Đa đa, đa lu đa kơ ƀuh anŭn pơ năm sat anai. Lu đa. Arăng tơ bằng tường trình, arăng čih bằng tường trình yơh. Bằng tường trình kính gửi ñu pia anŭn văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc tơ mâo tơ Bangkok, Thái Lan. Là ngày tháng, tôi tên là gì, nghề nghiệp ñu pia anŭn hă anŭn, vân vân, vân vân. Yua čih mơ̆ng ngày tháng laih anŭn tôi tên đôč, ñu čih sĕ hră ngơr anŭn. Anŭn kâo chịu thua anăk Đêga thâo hluh ta. Pap ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn anih tơlơi pơpŭ, kơ tơlơi mơi dlê tơlơi čun, kơ abih bang bruă. Tui hăng tơlơi ih ƀuh laih tơlơi lu ayŏng adơi rơwe Mi thâo Prăng ƀuh yơh, Prăng yơh djă hră mơar ta, Mi ƀuh yơh arăng tơjuă, ta tơkơn kơ Mi tơkơn kơ Prăng hmâo. Tơdah mơ̆ tui gơmơi dŏ tị nạn tui kơnai rơwe hơnai ih ƀuh laih. Arăng thâo arăng tơjuă, yua hơget arăng dưm trại tị nạn, arăng kiăng hmâo hră ta pô mơ̆ ta nộp pơ anŭn. Đăng ký đàng hoàng lah. Đăng ký. Thâo arăng hmâo hră pơ kơ ta. Đăng ký đàng hoàng. Ih nao dlăm hră hĭ tŏ mơ̆n. Ñu mơ̆ ih đăng ký mơsĕ si drơi dŏ pơ Mi hă, drơi čana văn phòng ñu pia anŭn về nhân quyền. Mơ̆ ta văn phòng, anŭn tŏ văn phòng. Đức hết ñu pia anh gọi điện đăng ký chưa? Anh có cuộc hẹn chưa? Phải có cuộc hẹn, phải có đăng ký trước, báo trước, người ta mới tiếp nhận. Ih anŭn ih phải tôm nhân viên ñu. Không phải từ đâu muốn vô vô, muốn ra ra. Không phải như vậy, Yuan pia. Snăn lah. Anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang met wa, anai hlâo pơjưh mông tơlơi ayŏng adơi mơi tơlơi ruă rơwe, sĭt nik kơ ană aka pơtôm nŭm ôh. Hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yet lê, tơlơi čun brơi ană ƀôn sang ƀuh klă, thâo pơmĭn, ta anăm tơčô čang, ƀôdah tơkơn Prăng, ƀôdah tơkơn kơ Mi ôh. Tơdah ta ƀu pơdah, tơdah ta ƀu rơkâo, tơdah ta ƀu nao, ƀu hmâo pô hlơi. Tơdah ta ƀu nao, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi truh kơ ta. Tơdah ta ƀu pơhiăp, ƀu hmâo pô hlơi ôh hmư̆. Anŭn ta khŏm ngă, ta khŏm nao, ta khŏm pơdah. Anŭn tơlơi hiam abih bang kơ ană ƀôn sang ta. Bơni abih bang.